This tournament is your stage to shine. Play with passion, respect your opponents, and uphold the values of fair play and teamwork. As we cheer for our teams, let us remember that we are all champions of unity and goodwill, reflecting the true essence of Sinulog Festival. Dako gid ang amon pasalamat sa pagsalig nga ihatag ulit sa SK Federation ang ini nga program. Salamat gid sa pagsalig nga sa ulit naka-program kami sa tanghalan ng Kampiyon Season 2 this 2025 sa Sinulog Festival. Let us dedicate this tournament to our senior Santo Niño, whose blessing and guidance continue to inspire and strengthen us as a community. May this event ignite the competitive spirit, build lasting friendships, and bring honor to Kabangkalan City. Gusto ginamon ma-showcase ang talents and also mas ma-develop pagid ang mga singing champions diri sa Kabangkalan City. Ini isagid ka way nga ma-develop naton kag ipakita kung ano ang Kabangkalan City in terms of talents. Sa tanan ng mga players, salamat gid sa inyo na pagsuporta sa ato na pahampang. Happy Sinulog sa ato tanan. Good luck. Thank you gid. Padayon ang progreso sang kabataan nga Kabangkalanon. I declare the first Sinulog Intercommercial Basketball Tournament officially open, and let the games begin, and may the best team win.